Угомонилися лошаді? Табун перепелиних лошадей. О, налякала вас? Все, тепер успокоїлись. Тож не можна зняти відео. Дубль раз, дубль два. А вони кричать і пригають, а вони кричать і бригають. Здравствуйте, ребята. Меня зовут Хитрук Елена, я заводчик, птицевод, перепеловод. Проживаю на территории Украины. Являюсь заводчиком племенного перепела породы альбинос техасский. Вы его сейчас не бачите тут на видео. И также у нас есть такой вот эксперимент, затея 2021 года. Закупила я яйцо феникса. Феникса золотого, и мы его калибруем, делаем с этой птицы цветную птицу и утяжеленную, дабы она у нас была самочки 450-480 грамм. Ну и так, как я рассказывала вам, купили мы яйцо в интернет-магазине на территории Украины. Есть видео, можете знакомиться в плейлисте «Феникс золотой». И при инкубации у нас был один птенец, вот такой похожий, он то ли на фараона, то ли на японца, то ли на эстонца, так как эти три породы, которые я указала, они идут в одном цвете, вот таком вот темном. Как я говорила в предыдущем видео, что скорее всего феникс, которого я приобретала, да, хозяин-заводчик, оглашав, що 100% фінікс, у птиці вона не набрала того веса, хоча кормилась одинаково з нашими техасцями. Техасець у нас утяжелений. Ну, фінікс, він 100% був помісь. Як я і говорила, я ставлю ссылочку в описанні, що я говорила, там, скоріше всього, по курочкам було видно, що була помісь і темної птиці, була і світлої птиці. И также была помесь манжура. Так как у петушков, у них шапка должна быть вот цвета каштан. Не должна быть никакого белого воротничка и козырька черного. Ничего у мальчиков не должно быть. Петухи активничают. Их уже надо разделять. Разделять отдельно от курочек. Ну и, ребята, кто только-только новенький перепеловод, хочет развести в себе в хозяйстве перепела, хочу сказать вам наперед, не прогадайте, разводьте, это самая рентабельная птица с деликатесным яйцом и очень ценным вкусным мясом. Мясо мы перерабатываем и делаем колбасу копчену и колбасу по-селянски, да-да, из перепелов. Делаем обвалочку. Также перепелов коптим, также запекаем, также при обвалке получаем фарш. И фарш у нас идет по применению. Так как и любой бы фарш вы использовали, то ли свиный, то ли куриный и так далее. Ну и давайте возьмем птичку вот такого цвета топленого молока. Такая она карамельная. В таком цвете есть две породы. Есть як манжур. Ой, кто это у нас тут клёкает? Курочки. Есть в таком цвете топленого молока две породы. Порода яично-мясного направления, это манжурец. И есть порода феникс золотой, мясо яичного направления. Дуже хорошая несушка. Но забежу вам наперед, скажу, что сегодня 2021 год, ноябрь месяц, на днях Михайло прийде до нас, то есть сегодня я не знаю, чи 19 чи 20 ноября. Вот, ну, в Украине чистого феникса приобрести нереально, потому что его вообще даже и в России, возможно, не, и в Европе, возможно, не можно приобрести, так как его частные хозяйства, они его залили манжуром, дабы поднять яйценосность, хотя феникс, он и выдает 300 яиц в год,
И яйцо йде крупне, 16, 17, 18, 19 грам, своєобразної форми і з такою насищеною сильною пігментацією. Так, ну, зараз дивимося по птичці. Тут у нас от кушає курочка. Це наглядно видно, от рядышком стоїть курочка. Так як у курочки, от така от грудка, бачите, в неї є таке вкраплення. Не прогадаєте ніяк. От такі крапочки. Це йде 100% курочка. Розлічує можна з 2 неділь, з 2,5. Уже точно видно, так що не прогадаєте. Навіть маленькі я показувала, що по спинці, є по спинці у малиша така полоска більш рижіша, золотіша, то вже буде і петушок. Ну і, звісно, по грудці 100% видно, що це от курочка. Зараз я вам покажу петушка. Значить, петушок, як манжур, як фінікс, у них, у мальчиків шапка, тобто голова йде от темна, от вона така коричневого цвіта, і грудка. А грудка повністю така карамельна, золота, рижинка. Нема ніяких вкраплень, так що навіть ні одної крапочки ми тут не побачимо темненької. 100%, що це мальчики. Це я вам зараз говорю по цвітної птиці. По цвітної птиці, такої як фінікс золотий і манжурець. Думаю, по карамельним ви поняли. Ну і аналогічно темної птиці, така як фараон. Фараон темний, а фараони темні, вони є як турецька лінія і є європейська. Различия, ребята, конечно, в них даже есть потушки, если тушку мяса рассматривать. Вот. По яйценосности в них одинаково. Вот. По оперению также у фараона одинаково. И в таком темном цвете есть и японский перепел. Но японский перепел, він вообще мелкий, очень мелкий. Там можно сказать, что петушков даже нема смысла резать, если есть у вас животные, там поросята, собаки, коты. Вот даже можете и не патрать, если у вас есть утки или есть у вас куры. Обычно японского перепела отрезают ему голову и бросают в казан, добавляют там зерносмесь, варят, и тем самым есть как такая подкормка для животных. Потому что птица дуже маленькая, и мяса там совсем нема. Значит, давайте повторю еще раз. Вот такая темная птица. Это есть фараон. Фараон темный, он мясо-яичного направления. И есть два вида. Есть как европейская селекция и есть турецкая селекция. Значит, в таком цвете темном есть птица яично-мясного направления эстонец. Птичка, конечно, такой формы тушка мяса, как и у манжура. Яйценосность у них, вес яйца 8-11, ну максимум 12 грамм. И в таком же цвете есть темный, це японский перепел, но він очень маленький. Смысла его выращивать, ну просто как затея, чтобы у вас была селекция. Значит, не усидчиваться наша птичка, боюсь, чтобы не поломалась. Петушок такий хороший экземпляр. Ну и как отличить, где петушок, где курочка? Аналогично, как и карамельному, карамельной птице. Мы дивимся на грудку. Вот, дивимся на грудку. Грудка такого золотого цвета, рыжинкой. Открыта дверька, и у меня птица вся выпадает на пол. Значит, дивимся. Сейчас возьмем ракурс. Поднимем голову.
От ми бачимо петушок. Тут уже ми не дивимося на шапку, тому що як у манжура, як у фінікса, ще можна приділити по шапці. Тут голова така ж сама, що у курочки, що у петушка, буде одинакова, тільки различие. Тут грудка така от рижа, золотенька. А у курочки должно быть, если мы сейчас тут найдем курочку. А курочку мы, ребята, тут-то и не найдем, потому что их было всего лишь, по-моему, 3 курочки, а то все петухи и курочки у нас пошли уже в клетки. Да, петушок. Тут только крикливые петухи, которые боятся щекоток. А йти за курочкою, ця птиця знаходиться в зовсім другому приміщенні, в перепелятнику, де в нас є птиця, яка несе інкуб яйцо. Ладно, дивіться, в следующем відео покажу ще вам курочку і покажу вес цих наших отаких курочок. Так як я звела дві породи, звела породу фінікса, який він був уже засорений, він був нечистий фінікс, в ньому вже була помість. А помість, як я і говорила, що, возможно, темна там птиця, це вже в мене такий глас намітаний. Я навіть молодняк, якому було, вони тільки починали нестись, ну пускай там місяць чуть більше, я в відео вже говорила, що там є помість. Було видно навіть по курьохах. А курьохи у нас були оперені, тут було таке, як чорне самі перышки. От бачите, такі вставки. Вони були прям сильно чорні, рижини не було. І були більш такі білосі. Так що я говорила, що там, скоріше всього, і фінікс намішаний. От, і манжур, і темна птиця, і, скоріше всього, що і техасець. Ну, от, ребята, мій техасець, залитий тою птицею, тим матичним поголов'ям, яке ми отримали в результаті інкубації під названням в лапках, що це фінікс. От, і в нас виходить отака от птичка. Значить, дивимося, у нас іще вийшла птиця, хотів би, та не вийшло б. Да, он, бачите, таким от грудкою білий. От, наподобі смокінгова. Ну, хто має таку затію смокінгову птицю завести, хочу сказати, що птиця, вона не буде. От, наприклад, зараз подивимося. Ну, йди сюди. От ти не усидчива. Значить, дивіться. Значить, ми бачимо темну птицю із білою грудкою. Ну, трошки вам сюди під крилишки пішло. Це взагалі хороший, тяжелий. Хто ти такий? Петух чи куриця? Скоріше всього, що, мабуть, повинна бути куриця, тому що куриця у перепілов завжди крупніша за петуха. Тобто, якщо ви отобрали на маточне поголов'я, от, к примеру, отаку курочку, да, грудка в неї такого цвіту, і петушка, і вам подобається іменно такий от воротничок, такий от смокінг, звиняйте, що можна, може не так показую, но це птиця, вона двигається. Хочу сказати, що ви, якщо візьмете на маточне поголов'я наподобі смокінгового, да, от цвіт такий, от, він же вам потім віддасть... Іди сюди. От бачите, він може віддасть і більше білого, він може віддати і як на крилишках біле. Тобто цей цвіт, він не закріпляється. Якби ви не мечтали розвести смокінговий, це то же саме, як кури кохінхіни. Я теж вирощувала курей кохінхінов, і якщо пішов уже плеш, розщеплення, там було і на штанах могло бути перо біле, то есть йому вже придумали, що він там якийсь пьострий і так далі. Це вже йде розщеплення, воно вже розтірялось, і ви його закріпити вже нема чим. Як в виді породи смокінгово, це тільки треба, от, щоб птиця взагалі чиста племіна була і нічим не засорена. Якщо є мечта у вас така, що взяти чорного і звести, тобто московську чорну або ще британця чорного, тому що московська чорна – це є гібрид м'ясного направління, а британський чорний – це не сушка, вона мелка, ну вона сугубо іде яєчного направління. Значить, якщо ви захочете звести з техасцем, ребята, там буде розщеплятися, от бачите, от над носовою, над бровною частю, в нього йде отакий от цвіт. От. І може бути навіть отака.
От, крапельки там чуть-чуть. Ну, це если заниматься затеей племенной работой, вам надо, ребята, 100% качественный материал для работы, качественный материал, потому что если брать сыр-бор на территории Украины и с него что-то пытаться вывести какую-то там цветную птицу, хочу сказать, что перо никто не ест, не употребляет, никакие там аксессуары оно не выступает. Это все переводиться, що дає яйцо, поки дає яйцо. А далі, ребята, це м'ясо. Ценне м'ясо, дорогостоюще м'ясо на території України. Ну, благодаря нашим перепіловодам вони щось його опустили в ціні даже ніже, чим свинина. Ну, це, як говориться, хазяїн барин. Почем хоче, потом і праве. Но себестоимость самого мяса не должна падать ниже 180 градусов, градусов 180 гривен. Потому что если вы кормите хоть там и стартом заводским, ну кто там самодельными, все равно, как бы ты не крутив, заработать кто хочет, ну а кто выращивает, как гуманитарка, накормить население дешевым мясом. Так, и, ребята, есть, я уже говорила, да, вы чули таке слово, как британская темная, как московская черная. Це птиця йде сугубо вот такого темного цвета. Вот. Возьму сейчас ее в руку. Опа. Вот, вона, оперение в ней вот таке вот темное. Но це не британец і не московський. Просто я говорю, що таке оперіння темне. Є у двох пород перепілов. Знаєш, британська несушка, вона яєчного направлення. Мілка та ж сама, як і британська біла, британська темна. Московська темна, це як виведена, вже утяжелена порода. Вид, скорее всего, мясного направления. Вот, различить, где петушок, где курочка, вы сможете только по половозрелости. Так же самое, как и феникс золотый, я извиняюсь. Так же самое, как и техасец, это одноцветная птица. Техасец, он чисто белого цвета, в него есть вкрапления темненькие, как на голове, как на спинке. Техасец самый крупный из мяса яичных пород. Він вообще самый крупный. У меня на канале в плейлисте Альбинос Техасский. Можете ознакомиться, яка птиця у нас в хозяйстве. Так мы ее определяем только по половозрелости. Или даже если я в брудере дивлюсь на птицу, десь петушок закурликав, я его хватаю, уже можу перенести в другий брудер. Понятно, что то у нас там уже петушочек. И если вы планируете выращивать птицу вот такую вот темную, тоже тільки зможете определить по половозрелості, то есть цветного, вот так, выпрыгнула и шуборкается. Сейчас я возьму цього черногу за черненького, иди. Решетку надо ставить, а мне неудобно не с руки в брудер. Так о чем я говорила? И по направлении работы птицы не можно сказать, что якась порода сама хуже, одна друга порода сама лучше. Вы, если планируете выращивать птицу такую, как перепелов, самое лучше промониторить рынок или потребности, какую птицу вам надо, для чего вы ее хотите, для яйца. Для удовольствия, чтобы у вас была цветная птица, вам просто нравится, чтобы она была не однотипная, а вот разноцветная. Вот. Или вы хотите для мяса. То, что техасец – это белая птица, она универсальна, в ней минусов никаких нет. Даже по продаже мяса, по продаже тушек, тушка идеально чистая и имеет свой красивый цвет. Темная птица, конечно, уже ей надо быть, вырезать в такой момент, дабы не было пищиков, вот, дабы товарный вид тушки, если вы даже и под продажу, или даже и для себя, вы сами понимаете, что когда тушка чиста, приятно ее кушать и нема такой брезгливости. Покупатель наш уже полностью
избалован. Всегда наш покупатель хочет, чтобы тушка выглядала чистенько, без пыщиков, и вид, и цвет, и тушка, чтобы была жирненькая, желтенькая, наподобие домашней. Ну и если вы планируете, я всегда говорю, возьмите хотя бы там по сотне. Вот, например, сотню вырастить одного вида, одной породы перепелов. Промониторьте рынок. Возможно, в вашем рынке, в вашем регионе будет в спросе такая птица. Вот. Или фараон она будет в спросе, или феникс золотый будет в спросе, или будет в спросе техасец. Подписывайтесь на канал Хитрук Елена Жизнь. Наблюдайте, задавайте вопросы. Вот, возможно, вас что-то интересует, но дуже часто встречаю я в комментариях рассказать вам, как определить петушка от курочки. Хотя видео были уже отснималось. Ну, такий момент, где можно вам показать на цьому нашому гибридові. Дуже интересный такий, ну, це можу сказати, дорогостоящий такий иный эксперимент, а така моя затея. Захотіла, я раніше вирощувала, я всі породи перевела через своє хазяйство, і продавали ми і молодняк, і подрощі, і несушку, і суточну птицю. Спрос на птицю є, як і в временні погодні условия, да? Тобто весна, літо, зима. От, ну, соответственно, і породу до цього ми можемо підбирати. Так як фенікса можна продати там 2 тижні і в місяць, і там і 25 днів. От, а от темну одноцветну птицю ми вже її тільки по половозрілості можемо определити. Тому що якщо покупатель у нас захоче, скаже, отобрати нам курочок, а ми курочки і не можемо определити, тому що одноцветна птиця дає тільки, ну, можна опитному птицеводу определити, там, скажімо, з 32 днів, приблизно на 80% можна определити, що де є курочка і де є петушок. По петушку воно видно, він такий більш активний. Так, кушають наші перепелочки, вони вже на нашому самодільному кормі. Дивіться відео, я знімала, показувала. Уже корма є з кукурузкою, так, закупили ми кукурузу. Кукуруза така зубата, є там мучка. От. Ну, думаю, все, я продовжую вже поздно, звісно, робити ще контрольне взвешування, сортировку птиці. А вам спасибо за внимание, спасибо за лайки. Вот, и делайте репосты, делитесь информацией. Возможно, новеньким птицеводам, перепеловодам эта информация будет полезна. Всего вам доброго, ребята, и до новых встреч. Оставайтесь на канале Хитрук Елена Жизнь.